jest Max? Patrz na Maxa, to ci dam orzeszka. Trzeba go nagradzać, wiesz? Po każdym takim ćwiczeniu niech on wie, jak dobrze wykona, niech on wie, że ma orzeszka. Ciii. Patrz na Maxa. Spokojnie, Max, trzymasz tu. Hop. Spokojnie, powoli. Noga do przodu. Do przodu. Gdzie jest Max? Gdzie jest Maxiu tam? Hop. Do tyłu nóżka. Hej. Patrz na Maxa. Nie.